Anhte ya ten kaw na shung htum ai Karai Kasang a mungga hte aten kadun mi bai, chyawm kanawn masum ga ngu na me ga saw dat ai, rau ang ai ten madat ga. Rai gaw, dai na na mungga ga baw, share wa lata na pala zawn, 187 lang na shakawn kungdawn kaji 4. Kanu kawa ni, anhte chyum laika mu madat yu ga. Rai gaw, share wa lata na pala zawn, brang ram yang na shadang sha ni rai nga ma ai. Shi a pala ndum dai hta jahpring lu ai wa gaw a nga ai. Mare chyinghka e gumlau ni hte ga tsun yang, shanhte kaya kahpa hkrum na ma ai n rai. Anhte shakawn kungdawn sara wa, ndai gaw hkawhkam Solomon a matu lung wa yang na mahkawn shakawn ai ga re. Rai gaw, kanu kawa ni, anhte ya ndai laban hpawt ni din, laban Hkristu hkrung rawt ai nhtoi kaba bai wa du ahkying aten ladaw hta gaw, anhte malawng maga ma ni a nhtoi ngu na me masat ai re. Maning mung anhte ma nhtoi galaw, shi a ginra ni hta hkan na, mung masa lam ya ni hta hkan na, mapyaw shara hkan e gaw, ma ni hpe ginsup woi ai, ma ni hpe myit marai rawt hkra galaw ya ai lam ni law law nga. Rai nga ya dai ning gaw, anhte mung masa, masha chyawm pyi tsawmra mi yak ai ahkying aten ladaw re mangang gaw, galaw lu ni mung galaw rai shang na re, rai majaw gaw, ndai shata hta sha wora pat hka gaw, anhte kawa ni a nhtoi bai wa du, rai gaw, masat dingsat nhtoi kaba lahkawng ndai shata man kru hta wa rai taw nga. Rai gaw ya dai na, anhte ma nhtoi rai n du yang tau hkrau nna, kanu kawa ni, anhte ya ndai gaw lawm ai ni, kanu tai ai, kawa tai ai, rai na me, dinghku rai n shang ai, kashu kasha madang hku na mung, mungga hte rau, anhte chyawm madat ai ni rai na re ngu na me kam ai re. Dai majaw, dai ni, ya mi hti lai wa ai, shakawn kungdawn shagrau ai sara wa tsun ai, 11 kaw kaji 3 hta, kashu kasha gaw Yehowa Karai Kasang jaw ya ai zinli wunli re, kaba wa jang, kana nsi nasi shabrai zawn rai ma ai, ngu ai gaw, ndai kasha ndai ni gaw hpa baw re ta nga jang, share wa lata na pala zawn rai ma ai, ngu tawn ai, ya myit anhte mungga chyawm hti sai, brang ram prat ahkying aten ladaw kaw na hkawt. Dai majaw, dai ni brang ram mi tai wa wa, kanu shara, kawa shara kaw mi tai wa wa, anhte gaw ma prat kaw na lai di ai re. Rai yang gaw, ya dai ni dinghta ga ntsa gaw dinghku lahkawng nga, langai mi gaw, anhte Karai Kasang a dinghku nta masha ni, langai mi gaw, mungkan e up ai, hpa mung tang di ai, hpa mung galaw ya lu ai. Rai timung, jahtum e gaw, htani htana nga rai de, woi sa wa nna, ningbaw ningla wa re, Satan wa. Dai majaw, Satan a dinghku nga ai, anhte Karai Kasang hte seng ai dinghku lahkawng nga. Rai gaw, mi nnan e, Satan wa a ga re madat ai ahkying aten ladaw hta, Karai Kasang a, anhte Karai Kasang a masing, Adam wa hpe hpan ai ten, masum rai tim langai re Yehowa Karai Kasang anhte a hkrang bung sumla hte shinggyim masha hpe hpan ga, Mut Nhpang laika daw ba 1 kaji 26. Hpan tawn da hpe yaw masing, kaji 28 hta mayat maya law htam na me, ntsa malem pyen ai u, lahka kata na nga, ga kata na sut n hprang, makau grup yin hkan na hpun kawa bum mahkra hpe yu maja, reng galaw lu galaw sha mu, ngu na me Karai Kasang gaw masing kaba hte dai hku na jahkrat tawn ai matu mara re gaw, Satan wa bungli galaw kaw na, Satan a ga madat ma ni mung dinghku langai mi de mat wa, grai grai lu su ai ya dai ni anhte makau grup yin hkan e manu mana, shanhte mung shanhte a garai nga na me marawn nna, shanhte nawku nga ma ai. si wa yang mung, shanhte kam ai makam lam ni, tinang hkam la ai makam hte maren, jahtum na hpungdim gaw gara maga re ai, nga na me shanhte, chyum shanhte a laili laika hku na mung, shanhte na nga jang rai mung, chyum laika rai nga, dai zawn na me shanhte tara laika kaw na hkawt hti shana htawn len rai taw nga ma ai. Rai gaw, anhte dan na nang kaw lawm ai kanu kawa ni, anhte gaw gade kasha re ta? Karai Kasang a kasha. Nanhte ngai hpe shaga marit, ngai htan ya na ngu ai. Anhte hpe htan ai moi, Adam Ewa ahkying aten ladaw hta, yubak kaw rai n hkrat sum yang, shana de shagu, Eden sun kaw sa na ma Adam yan Ewa hte mahku mara kanawn mazum ai. Shana de maga re ntu ten hta, Karai Kasang e Adam Ewa shaga dat jang, Adam yan Ewa shaga nsen hpe Karai Kasang madat nna, mahtai jaw taw nga. Rai ngu, shana de rai sa ing ai jang hta, sang sa wa nna, jan kya yang, ngu dan ai chyum laika hta rau. Dan e majaw, dai hku nna nsen hte raw nga na me sa shaga. Dai ni na anhte ahkying aten ladaw hta gaw, dai hku nna shaga n rai sai. Anhte yawng chye hte maren, Karai Kasang shi a n-gup n-gau kaw nna pru ai ga hpe, ga shaka dingsa ten 39, ga shaka nnan 27 hta, masha hpe jai lang, 40 hkawt hpe jai lang, nga shara n bung ai, machye machyang n bung ai, nga sat nga sa kaw na hkawt n bung ai, kanbaw magam bungli kaw na hkawt n bung ai, bungli shagrau hkam ai kaw na hkawt n bung ai, ndai ni hpe jai lang nna, shanhte a n-gup n-gau kaw Karai Kasang shi shaga shangun mayu ai lam hpe chyoi pra wenyi hte shaga nna me ka ya ai Karai Kasang a mungga gaw, ya dan na nang ngai hpe shaga taw nga ga rai sai. Dai majaw gaw, chyum laika n hti yang, lama wa, anhte laili laika n chye, gawng kya taw nga jang, madat yang, dai ni anhte hpa mung na la na lam n nga. Anhte chye hti ai ni, anhte n-gup kaw nsen pru hkra, chyum laika hti na, ndai gaw Karai Kasang hte shi hte shaga lam rai sai. Re majaw gaw, Karai Kasang a masing hta mayat maya law hta mu ngu gaw, shangai shaprat sa wa re. Dai majaw ya ma ni a nhtoi ten, kadai mung kaji nga kaw nna, kaba wa, anhte chyum laika kaw yu ai ten hta, Isak chyu hka hte rau, dai ni Samuela chyu hka hte rau, paw seng ang ai de sa sa re kaw na hkawt nga, poi kaba galaw ya. Rai nna me e, ya dai ni anhte rai sa ing nga jang e gaw, anhte a kashu kasha ni hpe kaba wa hte rau, dum nta gaw, anhte kanu kawa tai ni gaw kashu kasha hpe Karai Kasang jaw ai chyeju, Karai Kasang jaw ya kumhpa re ngu nna grai kabu ai. Ya dai ni ga shaka dingsa ahkying aten ladaw hta yu ai shaloi, Karai Kasang a masing, mayat maya law htam wa mu. Rai yang gaw, mayat maya law htam mu, ngu ai gaw, lama kashu kasha mayat wa sa ing a jang, anhte Npawt Nhpang laika daw wa 30 kaji 2, rai nna me, kaji 18 kaw mung lawm ai. Rai nna nang ndai, anhte Kasa laika daw wa 7 kaji 13 hkan e hti yu yang mung, ndai ga shaka dingsa hpe wa madi madun ai ndai Kasa laika ni. Rai gaw, kashu kasha n lu ai ni gaw, ga shaka dingsa ten hta dagam dala hkrum ai num re ngu tawn ai. Dai majaw gaw, shanhte gaw kashu kasha ngu gaw lu sai nga jang, Karai Kasang a shaman chyeju hkam la lam rai nga malu ai, ngu na ma shagrau ai, dai gaw ga shaka dingsa aten. Dai ni anhte a ga shaka nnan chyeju ladaw, ga shaka de seng ai chyeju ladaw aten hta gaw, kashu kasha shaman chyeju n lu wa yang, dai ni dagam dala hkrum ai nga na me bai, anhte hpe dai hku bai n matsun ai. Hpa mi nga timung, shaman chyeju hta hkan nna me n lu ai, nga sa n nga jang e mung, Karai Kasang gaw ndai hku nna, anhte e mayaw htinggaw di sa wa lam hta ndai hku. Dai majaw kasa Pawlu wa tsun ai gaw, mi kaji bawk n re. 1 Korinhtu laika daw ba 7 kaji 7 8 hkan e, kaji 30 jan de bai lahkam na hti mat wa ten hta, Karai Kasang a magam lam kaw e yawng wa mi, Karai a magam lam hta n lu tsap, n lu ap nawng rai tim, yawng gaw, tinang hpe jaw da wenyi kumhpaw kumhpa hpe jai lang na me, magam kaw tsap lu, sa wa lu ai, shang lawm lu ai ngu gaw e, dai ni, anhte hpung sha tai ni rai sa nga jang, dinghku de ai, kashu kasha lama n lu jang, Kasa Pawlu wa gaw wang lu wang lang shi a magam gaw n-gun labyin, machye machyang, ja gumhpraw tam rai na me, arawng aya lu nna, dai arawng aya kata Karai Kasang a magam gaw lu shang lawm ai lam re nga na shagrau tawn ai lam nga. Dai majaw, ga shaka dingsa hta gaw n lu wa jang, myi man kaji ai, dagam lala hkrum ai ngu hku na masat ai, shanhte jep ai tara prat. Anhte a chyeju tara hta gaw Karai Kasang jaw ya ai chyeju hkam la jang, nang ngai anhte kashu kasha lu na, lama n lu wa hkra rai timung, Karai Kasang nga na dingnye n rai sa, anhte gaw shaman chyeju hta hkan ai ngu hpe dana, kanu kawa ni n-gun chyawm la na matu mung ga saw ai hte ya ma ni a ahkying aten ladaw rai sai. Dai majaw gaw, anhte Chyum laika, anhte yu, Madu Yesu Hkristu sa wa na ahkying aten ladaw hta na lam hpe Marku laika daw ba 13 gaw kaji 30 jan hta e, dum nta madu wa 35, nta madu wa mayam ni hpe htet da ai ga, ngai galoi wa na ngai n chye ai, maja na nga mu, ngai wa nna gaw nrim ten, yuptung hpawa ten, u goi ten, u goi ai aten, manap ten, gara ten rai na re n chye, maja mu, ngu na htet kau da. Rai nga, kaja wa shi a salung sala ni mung galoi wa mi wa wa, nga na me maja nna, shanhte a nta madu hpe chyawm la taw ai, yup ai, shana ningrim rim re ten hta mung n gale, yuptung e n gale, u goi wa ten hta mung n gale, manap ten hta he gale, wa na lam tai sha, la rai taw hpe chyawm la taw nga. Wenyi lam hku na nga sai nga jang e, anhte kasa ni a prat, manu mana makam lam hta e, grai gwi gwi ra na me, tyak na me, sat hkrum ai, jam jau hkrum na nam de he, du sat ni a hpyi ni hpun, rai na, dai majaw Hebre laika daw ba 11 gaw hti ten a makam de seng ai dai ni lawm ai. Let lungpu hkan e rawng hkawm mat wa. Dai hpang e u goi mahka ngu gaw gwi gwi rai na me makam hta tsap ai hpujawng hpuba lahkawng masum mi wa na me, nhtye gaw mungkan masha hte n bung ai, mungkan masha kun nhku kata masha hte n bung ai, anhte gaw Karai hte seng ai re nga na gwi gwi rai na me, bai makam lam hta woi jasu tsap wa kaw na gaw, dai ni nta madu rai nga Madu Yesu Hkristu gaw, u manap daw, anhte u goi mahka lai na me manap ngu gaw ya ahkying aten ladaw rai sai. Tsaban 21, anhte tsaban hkun hkan na, dai ni anhte hkye hkrang la lam hpe grai hkaw ai. Dai ni 21 hkan e gaw hkye hkrang la lam ni, Yesu a kabu gara shiga hkaw ai ngu pyi gaw naw, tsawmra mi na ra mat wa ra sai. Anhte gaw hpa baw ten lahkam a ta nga jang, Hkristu a asak hkrun lam hta lahkam na me, galoi wa gara nawku hpung kaw lawm tim, wenyi hta shangai ni hpe, galoi wa woi la na, nta madu ngu ai, wora mayam ni la taw hpa, anhte mung, nta madu rai nga nawku hpung a nta madu Yesu, anhte chyawm la taw nga ahkying aten ladaw ya rai sai. Dan rai nga gaw, mungkan masha hku nna, mungkan ga gaw, anhte Karai a kasha tai tim asak hkrung ai ten hta, anhte kun nhku de, ya mi tsun ai hte maren, dinghku lahkawng nga gaw, anhte gaw Karai Kasang hte seng ai kun nhku nta masha ni. Dai majaw gaw, anhte a kashu kasha ni hpe, dai ni Karai Kasang ra sharawng ai lam, ga shaka dingsa ten hta n lu wa jang, dingnye, ga shaka nnan ten hta lu ai, n lu ai ngu ga baw kata, dai lu ai shaman chyeju hpe Karai Kasang e shakawn let, Karai Kasang a chyeju hkam la ai, nang ngai kanu kawa tai ni, kashu kasha kahte mi law law, ya dai ni anhte hkan e gaw, lahkawng masum i, la na me, n la mat, kaja wa ngang gaw, dai ni la mung, law law, hpa mi nga timung, Karai Kasang jaw ai hte hpe la nna, Karai Kasang ra sharawng ai gaw, ndai anhte kashu kasha ni hpe, mungga ga baw kaw lawm ai hte maren, share wa lata na pala zawn ngu ai, share ninghkrin ni gaw pala law law n hpai ai. Tinang hpai pala hpe e, wora hpyen wa hpe lu hkra, tinang gap mayu ai hpe atsawm de majaw na gap kabai kawdat lu ai. Dai hte maren, nang ngai mung lu ai kashu kasha, langai mi ha lu mung lawm na re, lahkawng lu mung lawm na, manga lu mung lawm na, rai timung, kade mi lu lu, nang lu ai kashu kasha hpe share wa lata na pala zawn nna, nang shading mayu ai, nang byin shangun mayu ai, shara hta byin hkra nang ra sharawng ai lam hpe nang hkrang shapraw sa wa na. Rai gaw, mungkan lam hku na hkrang shapraw, hpaji lam ni sharin achyin ya ngu hta, anhte gaw kaji nga kaw na kanu kawa tai ni hpa baw hte rai ra a ta? Karai Kasang a mungga matsun kata kaw woi jasat sa wa ra ai lam re. Dai majaw gaw, Karai Kasang a mungga hta kashu kasha ni hpe anhte kaba wa shangun jang, gara de mi du mat wa wa, share wa lata na pala zawn ai na, anhte myit atsawm ma shingdu de na grai ngan ai na, nye koi ye koi sha, nye kasha kaning wa ye, ning wa ayak hka re hkawm nga ngu na lam n nga, hpa majaw mungga hta rai sai. Nang kanu kawa wa mungga hte nang shakung dat ai. Dai majaw tinang a kashu kasha hpe myit hkut ai, gara mungdan gaw myit sa kabye rawng taw nga, gara gaw mi nga mi rai rai, na kashu kasha wa gaw mi na shakawn kungdawn sara wa tsun ai. Karai Kasang jaw ya, kan kaba wa yang, kana nsi nasi shabrai zawn rai ma ai, ngu hte maren, nang hpe bai, ngai hpe bai, nang kanu hpe, nang kawa hpe kabu shangun ai gaw, Karai Kasang ra sharawng ai dinghku kata na kashu kasha rai sai. Dai majaw, kashu kasha ni hpe anhte gaw mungga hte share wa lata kaw na pala zawn, dai pala ndum kaw pala jahpring na hpai hkawm ai zawn, mungga jahpring dat ya ai kanu kawa ni rai shajang na hpe, anhte hpe n-gun jaw lam re ai. Dai majaw, hpang jahtum hku nna, anhte laika langai mi kaw mabyin lawm ai hpe ngai n-gun jaw na me hpungdim tawn mayu ai re. Lani mi na ahkying aten ladaw hta, hkauhting hkauna galaw sha ai dum nta gaw ma kasha lahkawng lu ai. Kanu yan kaba gaw hkauhting hkauna de sa na me sa yup ai, shana de maga sa galaw ai, shana de maga rai jang, yup ten rai jang, shana maga dum nta de bai wa. Jahpaw sa mat wa ai, shani hkauhting hkauna gaw galaw ra ni galaw re na nga ai kun dinghku, ma yan na gaw nta shin ai, ma re ngang gaw kasup chyai ai, shan nau hkawng hna re ngang kasup chyai, ni sum sai, shachyut hkat, dai zawn ai na nga taw gaw, mungdan e up ai hkawhkam wa, shi a mungdaw mungdan ni hpe kayin kawai mayu nna me shi hkawm ai. Dai wa, atsawm pyi n lu kayin kau dat yang, laru kaba rawt ru bang wa nna ndai nta de kat bang mat wa, kat bang mat wa ten hta ma yan sha nga re nta, nta gaw kanu yan kawa gaw shana de maga hte wa na bai rai, dan de gaw she kat shang wa, marang hte shi, grai ngan ai na bu palawng, marang htu bun na me, madi manyap rai na shang wa, dan e na shang wa dingla wa gaw, ma yan e tsun ai, "E, laru ru wa na, nan hte nta gaw he kat bang wa hku rai sa, ka yang e nang aten gaw n mai jahtum, dan e ngang jawng n nga ni?" ngu yang, ma yan gaw, kanu yan kawa galaw dan ai hpe mu ai. Rai ngut, nta gaw, ndai anhte namhtan hpun, namhtan lap, anhte myen hku shakap nga nga jang, htan let, ndai lap pa pa san ai, anhte lawu ga dai hkrai lang ai rai nga, jawng, pating, pating hti nga galaw hpan. Ndai zawn e jawng n ai mi, loi chye chye san ai n ai mi, kanu yan kawa pyi gaw nlang wa ma na htaw nta gawk kata gaw, dai hku na me tawn da ai, dai gaw nga law nga ai, wa la yu mu le, hpa mi nga timung ngai, ya marang gaw ning rai htu taw, bai naw, n wa yang gaw n mai. Kanu yan kawa manu grai shadan ai, kanu yan kawa ma tsun ma tsun dan tawn ai re jawng ndai ngai mi sha lu ai, nuan wa pyi nlang wa mai. Nan mung gade mi lang mayu timung, n mai lang ai ngu nni, kanu kawa ga madat ai kasha yan, dan ring ngang gaw, ndai dingla wa hpe tsun ai, nuan wa gaw dan nga tawn ai rai timung, ya ning a marang htu taw nga jang gaw, nang la, nang e ya dat na, rai timung, lawan bai ta du jang e, bai sa ya yaw, ngu na tsun jang, mai e, ngu dingla wa mung, jawng nyawp nyawp san ai, jawng dai je je san ai, dai sha mi shachyen gup rai nna, shi hkawhkam wang de bai wa masai. Hkawhkam wang de wa nna me e, kalang lata jan ma de n du shi e, hpa baw di dang nga jang, gumra leng, gumra ahpraw hte re gumra leng moi na ni gaw, anhte Egutu mung kaw Hparaw hkawhkam a Israela masha ni hpe shachyut ai ten hta e gumra mali dun ai leng hpa, leng nga ai hpa, dai hku na me dun sa wa, re gaw ai masha langai mi jawn ai. Dai jawn ai wa grai shakya hkra rai nna, hkawhkam hkawseng wa na masha re nga gaw, hkawhkam hkawseng wang na bu palawng hkrang hte, a jawng dai hpe wa htaw ntsa de gup ai ni, nhtang hku shachyen mara na dai hpai rai na me gumra leng jawn na sa wa ai da. Dan e ngau dai nta du ai hte rau yu nna he, anhte a hkawhkam, madu hkawhkam wa, marang htu ai ten hta jawng ya dat ai ndai jawng, Madu nanhte ma yan kaw na la wa ndai sa ya ai ngu. Rai gaw ya, rai gaw, jawng e shachyen ai gaw nhtang hku, dan di shachyen hpai hkrat wa gaw, hpa baw lawm a ta nga, gumhpraw hta, aja dingsen ni hta, manu mana rawng ai, dai hpe maw ngu na me ya re ten hta, kalang ta shi mung bai wa ma sai, hkawhkam a sa ya shangun ai re, jawng. Rai ngu wa mat re ai hta, kanu yan kawa hpa baw nga ta nga jang, kanu kawa yan kawa hpe tsun dan ai. Ya dai ni tahpawt, dai hku dai hku marang htu ai ten hta, dai hku dai hku byin ai, dai majaw, nu wan wa nan grai manu shadan ai, n mai hkra ai nga jawng, je je re mi timung, matsan dum nna me dingla wa hpe shaw ya dat ai rai nga ai. Dai ya ndai zawn e na bai tu ai nga jang, kanu yan kawa hpa baw nga ta, shaman ai ga tsun ai. Ndai zawn e na, madi manyap nga, ayak hkak nga hpe, nan nau jawng hpe, nu wan wa hpe ahkang mi n hpyi tim, shaw ya dat ai wa, dai dingla hpe nan karum dat ai re nga, dai dingla wa, nan karum dat ai tsawra myit hpe bai htang ai wa, ndai zawn e mau na zawn e, nu yan wa, hkauhting hkauna galaw, anhte nta masha ni ayak hkak re wa, ning rai shaman chyeju lu la sai law, nga na kasha yan a galaw ai lam hpe, dai ni grai nga na shakawn shagrau kabu re mabyin lam nga ai re majaw, kanu kwa ni, dai ni kashu kasha ni kanu kwa ni mungga hte shakung dat jang, dai mungga hte rau anhte kashu kasha ni shanhte a galaw ai magam bungli lam ni kaw na hkawt nang hpe ngai hpe bai kabu shangun na re, lama wa, nang mungga hte share wa lahta na pala zawn, pala n dum gaw, pala n rawng, Myit masin kata gaw mungga nang n bang dat ya rai jang, anhte dai ni tinang a kashu kasha ni a matu hkrap mi pri pru ai, kashu kasha majaw hpyen byin ai, kanu kawa hpe hpyen galaw ai, kanu kawa hpe dai ni pyi kaw naw nhpraw ra na, dai ni sat wa re kaw na hkawt grai nga, re ni hpe nang na nan dai, ngai na na re ai, ngai na ai ning re taw ni mahkra wa, kaji nga kaw nna Karai Kasang e woi hkrit ai, kun hku rai yang, dai kashu kasha ni a marang e grai rai nna, shaman chyeju hte rau gaw gap lu hkaw hkang hkam la ai re, ngu nna n-gun jaw let hpungdim tawn ai, yawng e Karai Kasang shaman ya u ga law. Amen. Grai chyeju kaba sai law, dai na mungga hte, hkrang jan sakse hkam n-gun jaw ya ai Sara kaba hte nta masha yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na gaw htum ai shaman chyeju hkam la u ga law. Amen.